see on otse-eeter. Mina mõtlesin, et ma tulen niisama mingi salvestama, läheb sassi, teeme uuesti. PJ! Hey vlogiks päeva, ma vitsi tänane video on actually vlog. Ma olen tagasin, sest kell on 7 midagi, täna on pühapäeval 22. aprill. Ja ma olen juba rajale, sest ma lähen emmelt uuritada. Ja tegelikult ma tahtsin eile vlogi teha, aga lihtsalt ma olin nii väsinud ja sellest, et ei tulnud midagi välja. Ja ma mõtlesin, et teda tegelikult. Lõpuks oma põlvega uuringutena, ma olen MRT-masina sisse, mis on mingi magnet, mingi masin. Näevad lõpuks mul igased asju. Ma tean, ma olen juba 2 kuud olnud haige. Nii on haige, nii. Aga alles nüüd saan uuringutena ja ma sain niigi ruttu arsti sõnul. Ja ma lähen üleni selle masina sisse ja see pidi ära mürisema ja veits klaustrofoobiat tekitada. Tegelikult ma olen suht närvis ja ma olen ka närvis nagu tulemuste pärast. Ma olen praegu haiglas ja see leht ütles nagu suurelt poolis ennem seda, kui see ütles see MRT, et NB ole vähemalt 30 minutit enam kohal, et see peab mingi lehti täitma. Ja ma olin 30 minutit enam kohal, nüüd on vähem kui 30 minutit aega ja registratuur pole isegi mitte avatud, kell on 7.30, ma niisamest passin siin haiglas. Niiseks ma täiega kardan pärast mitte pandud kirja, ma ei tea. Täiega põen, sellepärast, et ma nagu üksi ajan neid asju, mul on nagu mingi miljon arsti, siis ma nagu ise pöördun nende poole. Ja see on nagu teevad asju, aga nagu mul pole ühte arsti, kes nagu teeks seda. Siin lehe peal on mingisugune registreerimisnumber ja siis seal registratuuri nagu klaasi peal on ka mingid numbrid, siis ma elistasin sinna sõelda, et sa oled lihtsalt vara tulnud, ma olen nagu, ma pidin olema vähemalt pool tundi varem kohal ja ma olin lihtsalt täpselt pool tundi varem kohal, kuidas see vara on, ma ei saa aru. Aga noh, eks ma ootan siis, loodame, et tuleb keegi. Kedagi ei ole, ma täitsa üks joodake. Või noh, Oliver on ka, aga... Head mõõsel, siin ei pea olema, siin kindlasti kummitab. Vau, ma näen juba välja, ma olen mingi pool unes seal. Aga kell on 8.55 ja ma just lahkusin haiglast. Vist mingi 4-3 minutit ennem 8, alles tuli registratuuri inimene. Ja ma nagu ilma asja tootasin nii kaua lihtsalt. Aga see oli kides, et ole vähemalt nagu pool tundi varem kohal, aga nädala vahetus, et see vist nagu toimib veits teisiti. Ja mulle ei öeldud seda, ma ei tea. Ja mulle öeldi, et tulemused tulevad juba esmaspäeval, mis on täiega ja ma kartsin, ma pean mingi nädala aega ootama. Aga siis ma saan kohe oma ortopeediga ühendust võtta ja äkki saame mingisugused ained mulle peale. Ma kui sa tahan, et ta teeks mulle muidu mingi süsti või mingi asja, lihtsalt nagu teeks korda selle. Aga samas ma isegi veel ei tea, mis see on. Aga nüüd ma vist liigun kodupoole. Või tegelikult ma ei tea, ma tahaks just midagi süüa võtta. Ma eile õhtul olin täiega kindel, et ma lähen täna hommikul trenni otse. Aga tegelikult trenn pole isegi veel lahti 5 minuti pärast on. Aga praegu mul küll sellist tunnet ei ole, sest ma põlvel on kuidagi eriti vastik täna olla ja tegelikult see ei tule mulle kasuks, aga ma lihtsalt tahan nagu mingiki nagu sellist jõudu ja definitsiooni ja toonust säilitada selle aja jooksul, sest mul on peaaegu 2 kuud juba saanud, et ma pole saanud korralikult trennis käia, ma lihtsalt teen nagu ise oma mingid mõtletud asju ja siis käin kõhulihaste trennis kord 2 nädalas. Suhtsalt. Kui see oleb pühapäeval nii vara väljas, et kõik poed on kinni. Ma sõin praegu 2 poed lihtsalt üle. Ma tahtsin poodi minna ja need olid mõlemad suletud. Aga ma tahan minna Go-Marketisse. Näete, et on täiega soojanud tööd otsahes, et on ka neelisajand. Et on nii hea, et see on lihtsalt nagu best breakfast. Lisaks mul on veel smoothit. Et nagu best. Unboxing! Esimene unboxing video sellel kanalil. Oh my god! See on mingi food form praegu. Jõu vlog, kell on 12.10, päris palju aega mööda. Ma isegi mäletan, mis kell ma viimati vlogisin, mis siis kui ma koju tulin. Aga ma tulin koju, ma sõin natukene, ma koristasin veidi ja siis ma tegin Insta live, sest ma mõtlesin, ma võiks nagu mingi meegi näkku panna, sest ma olin hommikul nii väsinud, mu silma alust olid nagu nii tumedad. Minu mõelest, et nagu ripsu pikendused nagu süvendavad või toovad rohkem esile seda, kui sul on silma alused kuidagi tumedad vaata väsimusest või nagu millest iganes. Ma ei tea, kui see nagu arvad sama asja võid nagu mulle öelda kommentaaris, kui sa kannad see ripsme pikendusi ja sa oled sama asja või tähe pand. Aga mu voodi peal nagu näha on ränk segadus, sest seal ma filmisin, ma näitan oma nagu setupi või nagu mitte setupi, aga nagu kus ma filmin tavaliselt. Kui ma filmin live instas, siis ma alati istun siin maas ja ma näitan, mis ma siin on. Ma panen lihtsalt, oi, oh my god, ma istusin peagu peilile peale. Peili! Sorry! Ta ei saanud haigetega midagi või ma lihtsalt tundsin, et midagi nagu rasket on mul. Mul on väike riiete hunnik seal maas praegu, sest ma ei oskan neid ära panna ja peili läheb praegu teeb sinna pesa. Peilu! Mis sa teed? Tupsu!
meeldiv vajab täiega lõikust nagu näha, aga ma ei saa teda pesta, sest ma ei saa kükitada oma jala pärast. Ja siis, kui ma ei saa teda pesta, ei saa ma teda ka lõigata. Pirus või nii nunnu. Tule on hulga omega kendale pesasid teha, kui teda kuskil tudjuda. See, kui teda poodist alguses kaevab natukene. Siis ma ei suuda enam midagi muud vlogidest. Vaadake peilid. Anyway, ma pidin näitama oma nagu laivi setupi, nagu kuidas ma olen. Ma nagu lihtsalt panen kõik oma asjad siia voodi peale. Ja nagu ma panen selle Nixi kohvri altise taha, siis ma panen nagu telefoni. Ma ei tea, kas mu telefon on praegu, see kutsid taga. Nagu, oletame, et see on mu telefon. Panen selle nagu niimoodi. Ja siis ma nagu niimoodi filmin alati. Ja ma peaks praegu need asjad kokku ära panema, sellepärast, et see mess. Ma pärast viitsin seda veel vähem koristada. Ma laivis mainisin, et mul on tegelikult üks vlog, mida ma pole lasse pannud. Et ma käisin ju Tallinnas vahepeal Poweriga. Poweris tähendab, tegime Brigitte intervju ja siis tegelikult me filmisime ka Brigitte blogi osa, mis ei läinud ülesse. Kindlasti kõik küsivad, miks üles ei läinud. See oli lihtsalt sellepärast, et mingisugune tooteasetus sponsori on rahul, mida iganes. Ma arvan, võin nii öelda sellepärast, et keegi ei tea, kes see sponsori isegi oli. Vist, ma arvan, ma ei tea. Mõtlesingi, et ma ei taha seda nagu täiesti eraldi vlogini ülesse panna, sellepärast, et palju sellest infost, mis ma seal ütlesin, ei ole enam tõene. Mitte tõene, aga lihtsalt see enam nagu ei kehti vaata. Et nagu mul on lihtsalt mega palju vaja asju välja monteerida. Aga siis ma küsisin nagu laivis, kas te tahate näha nagu mingi klippe sellest. Et nad oleks võibolla huvitada klippi, mida ma nagu ei tahaks raiskulasta. Ja ütlesid, et jah, nii et nüüd ma insertin siia paar klippi. Mis on kahe nädala tagusesest ajast ja see nii kui teie neid vaatate, ma koristan oma voodi pealse segaduse ära, ma panen oma meiga asjad kokku ja siis räägime nii, et Tallinna klipid kaks nädalat tagasi, vaadake! Joo, ma ei ole täpselt kindla, mis kell on arvatist üks läbi, aga ma olen siin koos Brigittega. Sellepärast ma tulin täna Powerisse intekat andma, siis me Brigitte blogisse teeme video. Ja ma teen sulle väikse majatuuri ka. Meil on siin hästi paljud pildid, näiteks ka nõupealad tuttavalt. Ma loodan, et su jälgelt kõik tunnevad ära, mis siin pildi peal olemas on. Siin on vaata teil, tuttavad näod kõik ja siin on näad Tanel Padar. Kuna sinu mõelest ilusam, kas Uku Suviste või Tanel Padar? Uku Suviste. Kusuviste? Kusuviste? Näed, siin on tiim Isto koha peal. Jumale tema moodi on Jan Uuspõld, jah. Jõp, on mu lemmik. Ah, sulle meeldis see poiss. Ja ta oli nii tubli. Oli jah. Ta võitis ju ka. Ja just see nagu tõmba. Küüned on mega ilusad muuses. Mitte nagu, ma olen ära murdnud keelid. Ja siis näed, siin on kõik saated, mida me teeme. Ma usun, et sul on, ma ei tea, kättemaksu kontor või Paide Klubi fänne vaatamist. Issand, ma nägin seda. Hüpnotiseer, jah. Ma nägin seda podipambis ja siis ma olen nagu, issand jumal, ma ei taha tal otsa vaadata, mina teha. See on nii naljakas. Muuseks kõike küsimus, kas Greetele sobis rohkem tume või blond? Blond. Ta läheb vist tagasi blondiks, mulle tundub. Jah, ja ka sinule sobib minu meelest paremini blond. Kuulake kõik, kuulake. See on minu arvamust lihtsalt. Ega jah, see midagi glamuurset ei ole niimoodi TV3 siin. Kus juures TV3 maja, ma olin siin pidevalt, kui ma väike olin 13-19 äkki, ma tegin võtta või jätet ju mitu korda aastas. Käisin siin chillis siin igas nädala vahetused. Mis oli suurim summa, mis kunagi su kohvris oli? Ma ei tea, vist oli miljon. Päriselt? Ma olin see miljon hooaega või mitte miljon hooaega, ma olin seal kõik hooajalt välja arvatud esimene ja viimane. Aa, tegelikult. See on Poweri. Studio selline. Studio. See vaata nagu hulludele. Kõik on nagu see. Pehmed seinad, et sa saad sellest pigastada. Mina oma suitsiidse mõtlemise praegu. Mul on ülitihti see, et vahel, kui mulle mingi lugu meeldib hästi, et Dua Lipa New Rules vaatas. Ma mängin seda nii kõvasti, et kõik TV3 raamatupidajad, kõik töötajad tahavad kuulema ka New Rules. Sama. Sulle meeldiks samas? Mulle meeldiks. Aga me tegime praegu paar intervjuud või paar osa intervjuust, et siin on nagu osa intervjuust, siis tulevad laulud vahele ja see on otse eeter. Mina mõtlesin, ma tulen niisama mingi salvest, ma läheb sassi, teeme uuesti. BJ. Tavai, me peame tööd edasi tegema. See on kohe nii hea valgus, mul on päris nagu studio valgused. Peaks endale ka sebima. Tegime raadiointeka ära, ma pidin ilma ette lugema, et täiega juba oli, aga mul oli ketteriaani kartis ka, et see on okei. Hakkame jäätis sööma, mille üle mul pole üks. Ja taga rääkima inimestest. Hakkame või? Ei, ma üritan. Mul vanemad ütlesid teana, mitte kunagi ei tohi kelleski midagi halba rääkida. Muidugi tohi, tubli jään, et sa tead seda. Ega ma ei arvanud, et sa ei tea, et on ikkagi käinud seda ülikoolis. Time travel on läbi ja me oleme tagasi olevikus. Ja hetkel olevikus me üritame välja selgitada, kas Tianal on elus õnne või ei. Sellepärast ma sain Kalevi kommipakist sellise asja mingi, et võib võita tuusik, musta, mere äärde, tuusik, mis on tuusik, ma ei tea, raha ooseks ja või uus pakk komme, tead, ma isegi võtaks selle uue pakki komme. Ma olen nüüd saanud umbes 3 korda vist, sest ma sõin päris palju Kalevi komme. Ma pole kunagi võitnud, aga kui vaatama, kuidas praegu läheb. Nägite seda või? Maidustaja proovi uuesti.
Kas keegi on üldse võitnud sellega? Nagu reaalselt, kui sa oled võitnud sellega, ütle mul all kommentaaris. Ja üldse nagu ma ei võida mitte kunagi mitte midagi. Eks ma siis nagu maiustan ja proovin edasi. Mis siis juhtub, ah? Lool, ma niisama telekat vaatabas. Mu immuunsüsteem, nii et joo parem seda. Tohes see reklaam jookseb praegu nagu mingi miljon korda päevas ja telekast, mis on kind of cool. Ma nagu ei arvanud, et see nii palju igal pool on nagu see on. Et see oli see reklaam, mille võtetel ma käisin siin mingi, aga ma ei saanud rääkida, mis see on, aga see oli see Doktor Active oma. Ja minu lemmik Doktor Active on roosast, et see on minu mõelest kas vaarika maitsega või? Maitseb nagu see lipsimahlapulk roosa või siis see kõrrejook, mis on mingi roosa, mingi vaarikaga, mis on nagu mulle mikrojook. Nii et, jah. Not spons selles mõttes, aga lihtsalt. Kas see on mingi megalt halb nurk? Ma ei tea, pole kunagi selle nurga filminud ka. Aga kõikagi ütlevad mulle mingi, oo, te Anna näitab mingi, kuidas sa süüa teed või mingid sellised asju. Ja nagu reaalselt ma ei ole nagu eriline kokk. Nii et praegu ma näitan nagu kõige lihtsamalt viisi, kuidas ma näiteks teen endale. Seda tegelikult võib süüa nii hommikusöögiks, lõunaks kui ka õhtusöögiks. Kõige paljud inimesed vist seda õhtusöögiks päris ei sööks. Aga siin tassis, tegelikult see on halb, et mul tass on, aga lihtsalt mul on kõik kausid praegu nõudepesumasinas. Ja ma tahtsin olla sõhtul selle pesema panna, nii et nagu ma võtsin tassi. Ma tegin endale kaarahelbeputru ja nagu see on tass täna kaarahelbed ja need pole isegi mitte kiir. Kaarahelbed, ehk sa tegelikult peaksid neid nagu keetma, aga ma reaalselt ei viitsi. Need nagu alternatiiv sellele on, et tegelikult noh, võtta kaup, sest siis mahub rohkem. Ja siis nagu vala sinna kaarahelbed sisse ja siis nagu vee keetega vala nagu kuuma vett peale on ju ja siis pane sellele taldrik või mingisugune, mis on poti kaan, pane peale niimoodi. Ja siis ta saab nagu siin, ma ei tea, mingi paisuda niimoodi. Ja nüüd ma olen ootanud mingi, ma ei tea, no päris pikalt ja nüüd ma segan selle korra uuesti läbi, siis see on tõesti liiga väikese vajaks. Ja mina olen liiga pik selle nurga jaoks, ma peaks olema mingi 150 cm, see on mahoks ilust ära. See nagu ei ole kõige parem maitsega ausutades, kui see nagu keedad, see tuleb palju parem, sellepärast sa saad seda maitsestamist kuidagi nagu paremini kontrollida. Aga mul on praegu jumala jola, ma lihtsalt panen nagu mingit moosi midagi peale. Kui seda on nagu healthy olles, ära nagu söö moosiga, peab pane lihtsalt marju, aga mul said marjad otsa, siis ma sain eelmine kord kõik ära. Minu suhkur on pruun, siis selles mäes me oleme ikkagi healthy ja nii edasi. Ma ei ole sponsoreeritud, aga mulle saadeti. Mulle niisama isiklikuks tarvimiseks, ma tuleb giveaway ka nendega, neid Be More Superfoodi segusid. Ja põhimõtteliselt saadsid lihtsalt nagu igast vitamiine kätti, et nagu kuna mul need olemas on, siis mulle meeldib neid oma pudru sisse lisadust, et ma nagu smootidega ja niimoodi ei pane midagi, sest ma ostan nagu poest smootisid, ma ei viitsi ise teha, sest nagu kes see viitsib seda mingi blenderit pärast koristada, mitte mina, ja ma lihtsalt ostan poest smootisid. Jällegi, nagu mitte sponsoreeritud, lihtsalt see on mul kodus olemas ja ma nagu kasutan. Aga selline on minu lunch, ma tean, see on mingi mega väike, aga ma söön siia banaani juurde või midagi ja siis ma õhtu söön midagi nagu suuremat. Nii, kell on 2.32, ma sõin just oma pudru ära. Ma põhi vist liiga palju seda pulbritsi. Aga vähem ma olen vitamiine täis, et kõik on hästi. Aga enne kui ma selle vlogi ära lõpetan, ma teen teile ühe väikse hooli. Nimelt ma shoppasin veits Asoses. Ja mulle tuli see kott näile kohale, siis mõtlesin, ma võiksin vlogis näidata, teha väikse mini hooli, siis ma pole ammu mingit hooli filminud. Ja ma siia maani shoppan Asoses, nagu te teate, see on lihtsalt nagu palju parem valiku Eesti poodides. See kord väga palju ei tellid, sest sealt lihtsalt polnud väga tellida. Ja need asja, mis ma tellisin, on väga nagu ühekülgselt. Kohe näete, miks. Esimene asja, mis siin võttis on selline roosa dressikas. Kui see on pole, et isegi veel seliga proovida. Ma võin nüüd seliga proovida. Ma tegelikult tahaks teada, aga see on nagu üldse nagu fitivad mulle. See on Nike oma. Mul on üks Nike crop dressikas ja siis üks T-särk, mis on ka samat toon ja siis nagu ütleb peal Nike. Ja ma tean, mul on nagu täiega palju sarnased asju, aga samas kui ma midagi meeldib, siis ma tahangi nagu seda igas võimalikus vormis ja ma ei tea, mida Nike teeb, aga nende uus see kevad kollektsioon või ma ei tea, kuna iganes see välja tuli, on lihtsalt täiega cute, lihtsalt täiega nagu minu aesthetic, nii proovime seda selliga. See tundub suht suur, kuigi ma võtsin nagu mega väikse suuruse. Ma ei viitsi püsti tõusta, aga jah, see tundub suht ümber. See on XS, lihtsalt alguses tundus mulle nagu mega suur, kui ma välja võtsin. Aga ta on selline enam vähem ümber isegi. Please lihtsalt ignoreerige seda väikest, ma lähen natuke taha poole, kus mitte parem, ma ei tea. Siis teine asja, mis ma ostsin, on jällegi Nike dressikas. Ma ütlesin, et see hool on veits ühekülgne, siis nüüd te näete, miks ma nii mõtlesin. Aga see on musta värvi ja ta on selline nagu eest lahti käiv. Mul on veel üks Nike nagu eest lahti käiv dressikas, aga ta on selline nagu salt and pepper hall. Aga see on nagu üleni musti ja siis ma mõtlesin, et see nagu läheb kõigega. See tundus nagu üli cute. Ja kui te jälle wonderite, siis see on ka XS. Aga see on ka täiega ümber ja ta on nagu väga hea pikkusega ja
mõtle , mulle nagu nii meeldivad viimasel ajal naide asjad nagu need lihtsalt istuvad hästi , nad on nagu täiega minu arust veidik , ma ei tea . So cute , oh my god , ma hakkan nüüd kokalma , see on ka täiega soe , see oli täiega mõnus nagu . varsti ongi see inimene , et saab lihtsalt sellega õue minna , aga ma täiega ootan . jalad tuleb välja Adidast . paljud mõtlevad , et ma olen mingi hullult selline . oo , Adidas on nagu elu või nagu saate aru . aga nagu mul absoluutselt vahet ei ole , kas see on nagu mingi Nike või Adidas või üldse Puma või nagu mis asi on ju , sellepärast et ma reaalselt ostan seda , mis mulle nagu hetkel meeldib , et kellel on nagu parim kollektsioon , siis seda ma ostan ja ma võin ka nagu tegelikult korraga kõike kanda , mul on jumala ükskõik . nagu ma ei ole selline nagu mingi ühe brändi eelistaja tegelikult , mul on jumala suva sellest . ja praegu lihtsalt Nike'il , ma ei tea , mulle meeldivad need asjad hetkel . ainult tossudega on see , et ma tõesti kannan nagu peaaegu ainult Nike'i , lihtsalt sellepärast , et mul on hästi kitsas jalg ja Nike'il on suht kitsad istukaetossud ja lihtsalt nagu teiste tootjate tossud on mul mega laiad , näiteks mingi need Adi tossud , mis mul on mulle kõik nagu täiega laiad , aga lihtsalt mulle meeldib juba nagu tõmban need paelad nii palju kinni kui võimalik ja nagu kannatan ära . mis tegelikult pole hea , kui mõelda seda , et mul on mingid põlveprobleemid nüüd ja ma kannan mingi spets taldu kusjuures , just lasin uusi teha . ja tossudest rääkides , tellisingi talle Nike'i tossud ja need tunduvad mega suured , nagu ma sain need kätte , siis mõtlesin mingi , mis asja need küll nagu minu suurus ei ole , sest nad tunduvad nagu täiega suured , ma ei tea , võib-olla kaameras ei tundu , aga nagu ma alguses vaatasin peale , ma olin nagu , mis asja , need on kindlasti nagu mingi 40 , ma ei tea , 2 nagu tunduvad mega suured . aga ei ole , need ongi lihtsalt vist selline mingi mudel , mis nagu teevad seda tossu kuidagi suuremaks või ma ei tea , aga nagu mul on veel , nagu mul on need valged Adi Superstarid , mis on sellised nagu valged nahast , onju , aga siis ma tahtsingi sinna kõrvale midagi uut , mis on nagu uus ja nagu samas sarnane , aga mitte päris sama . aga kuigi nagu Superstarid meeldib mulle täiega , ma ei tea , midagi lihtsalt on nendes Superstarid , mis paneb mind kogu aeg lihtsalt tahtma neid jalga panna . väga hea lause ja need jällegi on nagu hästi kitsad , kui te vaatate nagu teiste tossudega võrreldes . ja siis viimane asi on müts ja see nüüd on lõpuks Adidas . Jällegi ma nagu ei lähe sinna ainult nagu mingi Nike ja Adi mingi asju shoppama , aga lihtsalt need on need asjad , mis mulle meeldivad millegipärast , need ma ostan . ja nagu seda mütsi ma olen vaadanud nagu mega kaua juba Instagrami lehe pealt . ütleme teil lahti enam , vist kõrbist oli ka palju . seda mütsi ma olen vaadanud juba täiega kaua lihtsalt Instagrami lehe pealt . aga mingil põhjusel ma vaat nagu lükkasin edasi , mõtlesin , et ma ei tea , onju . aga nüüd see oli mingi täiega hea hinnaga , ma ei tea , siin vist ei ole seda soodushinda peale peal . minu meelest ma maksin selle eest nagu umbes mingi 10-12 euri , midagi sellist , vaata , et oli nagu täiega lihtsalt allahinnatud . tõmban end selle pähe , kui mul praegu juuksed valesti paaritud , aga ma ei tea , ma ei näe viewfinderist , milline ma praegu , ma ei tea , ma igaks juhuks võtan selle ära . jah , aga põhimõtteliselt see ongi kõik , mis ma Asosest tellisin . Tundub , et kõik asjad istuvad mulle hästi , kõik tuli kohale ja ma tellisin vist , see oli kas nagu neljapäeva öö või nagu reede vara hommik , kuskil nagu öösel tegin selle tellimuse Asosest . tuligi vist mingi neljapäeva kohale , nagu umbes nädalaga nad jõuavad , vahepeal isegi nagu rutem . Nad on nagu suht kiired . Nii et kui te tahate , nagu jällegi ma pole sponsoreeritud , aga lihtsalt mulle täiega meeldib Asosest asju tellida . sest tal on hea valik ja see tuleb nagu Euroopast , Inglismaalt . ehk see pole nagu sketši vaata , et see ei ole nagu mingi fake või midagi iganes . issand jumal , Bailey siin kõrval lihtsalt magab . Bailey on reaalselt minu muud tänast , ma olen nagu täpselt sama väsinud . ma ei tea , kuidagi see tänane varajane ärkamine ja see nagu vähe magamine kuidagi nagu väga mõjus mulle , ma ei tea miks , ma ei tea kuidas . ma vist eile ka magasin vähe , sest Bailey'l on jooksuaeg , vist äratas mind hommikul vara üles , väga meeldib . mis sa tahad öelda meie vaatajatele , Bailey ? ma armastan sind ka . kui sa kuulsid seda nüüd . aga me lõpetame selle video nüüd ära , sest me mõlemad oleme väga väsinud . kui sulle meeldis see video , siis kindlasti paned thumbs up ja sa võid mulle öelda , kas sa tahad veel selliseid nagu koduseid vlooge teha . ja siis ma vaatasin mingi päev oma vanu videoid . ja mul oli nagu mega palju lihtsalt selliseid nagu mingi kodus tšillimisvlooge , aga praegu mul lihtsalt viskas kopa ette see , et mul nagu kõik videod olid seal , ma nagu istusin voodi peal ja jah , nagu see sisu , noh , minu jaoks vähemalt oli nagu meelelahutuslik . aga samas nagu ma tahtsin sellist nagu asukoha muutust ja sellepärast ma mõtlesingi , et ma teen ühe vlogi siia vahelduseks . kui sulle meeldis see video , siis kindlasti paned thumbs up ja kui sa tahad mind vaadata kuskil sotsiaalmeedias , siis sa võid seda teha Instagramis , Twitteris , Tumblris , Snapchatis või Facebookis . kõik mu sotsiaalmeedia lingid on all video description'is ja ma olen igal pool Teananoop , TEANANOOP . kui sa jõudsid selle video täitsa lõppu , siis palju õnne , sa oled nagu väga hea vaataja . ja selleks , et mulle sellest märku anda , võid sa jätta mulle kommentaariks , ütle mulle kommentaariks seda , kas päike , kus sa praegu oled , paistab või ei paista praegu , kus sa praegu oled .
jälle eesti keel. Okei, okay, joo, meil on aeg lõpetada video. Thanks vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos, mis tuleb, kui läheb ja mis on super fun, kui just mingid plaanid ei muutu. Ja okei, okay, tšau!